Y el loco ahí gritando por la puerta. Escúchame allá. Ay, Dios. Ay, mi madre. Que no sube. Ay, lo entiendo aquí. Sí. No dejé por ningún lado. Este más de buen que está aquí. ¡Ah! ¡Ah, escúchalo! Loco. Oíste. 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 Eso papi está cansado. ¿Está cansado? ¿Está cansado? Ya estuvo fuera de oro. Me lo hace suave. ¿Viste? Ay, mi madre. No quiero tanto pelo que me salgo de la puerta. Ay, Dios. Me está sacando de la polla. Ay, Dios. Ay, Dios. Mira. Mira. Sácalo al lado afuera. Llévalo a la capota mejor. Mira. Vamos a echarlo para la capota. Ay, Dios. Yo no puedo más. Vamos a echarlo para la capota. Búscala arriba, a ver si el frío te va a buscar. Ay, Aquí porque está calientito, ¿verdad? Vamos a echarlo para el baúl. ¿Eso tiene baúl? Ay, Dios. Ay, a mala hora yo vine para acá. ¡Ay, Dios! Que madre de mi paposa. ¡Ay! ¿Cómo lo sacaba? Mira, sácalo. Mira, sácalo los pendejuelos de la puerta esa para tirarse. Ay, Dios mío. Ay, mi madre, Dios. El sacrificio dio para abajo a mí. El sacrificio. Ay, yo. Ay, pollito. Pollito, ven y búscame. Pollito. Ay, mi madre. ¡Leche! ¡Leche! Ven y búscame. Ya. ¿Te cansaste? ¿Te cansaste? ¿Te cansaste, guase, güey? ay, Dios. ¡Mira! ¡Ay, Dios! ¡Ay, Dios! Ahora se bonito. Mira, ahora me tiró el brazo. Ahora me tiró el brazo. Ahora me tiró el brazo. Mate, güey. Ahora me tiró el brazo. No more. Ten cuidado con la piel del cabello. ¡Mami, me tiró el brazo ahora! Yo, I'm crying. I'm crying. ¡Mami! El hombre estaba como el rincón. Cuando yo abre la puerta para tirarla afuera, yo... Yo no puedo más. No, me acuerdo contigo. Oh, shit. Nos vamos juntos. Nos vamos juntos. Dice, nos vamos juntos. Nos vamos juntos, yo no voy solo. Qué bonito lo quedó. Mira, lo voy a dar tranquilo. Yo, this shit is crazy. Mami, lo voy a dar I tranquilo. can't, no. Ah, ¿qué me está? Yo estoy llorando, yo. Ah.
noche la fiesta con carne de nuevo, porque se te lleva para Cuco, allá. ¿Por qué me lo mandaste para acá atrás? Ponlo en el banco. Ay, Dios. En el baúl, aquí hay Aquí baúl. no hay baúl. Ay, Dios. Lo estaba montando. No, bote. Pareció un buey ahí. Pareció un buey. Ay, Dios. ¡Ay, pinche! Pollito, vente a buscar, sácame de aquí. ¡Ay, pollito! What the fuck is wrong with this shit? Come on. Diablo. ¡Qué jodido! ¡Aquí no había ganado, bueno! Oh my God. Remember, I have not fucking cried. Y después me hizo... Se está queriendo dormir acá, este cabrón. Ajá. Oh, shit. Yo, voy a tener my fucking eyes should be red. Ay, falta mucho para llegar. Yeah. Antes que te... falta mucho. Un chipito. Antes que te empiece a buscar de nuevo, que lo vamos a estar por la puerta. Mira, no roques más nada, ¿ok? Porque nos vamos a ver juntos para afuera. Tú te trepas la capota y yo me trepo. Uno, dos. ¿Y luego? ¿Te echó la vaquita? ¿Ah? ¿Te viste? No, me echó la mano, así, mira. Como que dice, mira. Hace, güey. Mira ahí se coge luego. O llegaron los que yo ya mismo. Está cansado, papi. No, lo voy a dejar tranquilo. Mira, ya empezó a suspirar. Ya empezó a suspirar. Date quieto. Déjalo, papi. Porque te meto Por por la Dios. capota, Papi, padre. déjalo. Tienes sueño. Ay, Dios. Ya empezó. Te voy a regar. Ay, mi madre. Párate para mear. Párate para mear porque No. este me está haciendo mear. Ay, Dios. Ay, Dios. Papi, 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 estás meando. ¿Quieres mear? Ay, Dios. Para que deje de roncar. Ay, Dios. Ay, mi madre. A mala hora tú lo vas viendo para acá atrás. Ay, ay, pinche, ven y búscame. Yo quería que tú no ibas a ser tan mal. No es bajo. No, ya estoy yendo carretero. Ahora está nevando. No. Ay, mi madre. Siente que esta casadera está alumbrada, alumbradita. Pero cuando yo viajaba para allá, para el 65, 50, ay Dios, eso no había, esta línea que tú ves ahora, no, eso no había nada de eso. Tú tenías que saber ahí para dónde iba. No, ahora hay navigation. Yeah, pero at that time, when I was You need driving, a map. man, you had to know where you go.
They don't have the white line, the left side and the right side. They don't have shit. You have the 301 and then 50 and 70 to movie now. Pero in that time, you have to know where you go. And that's only two ways. One go up and one go down. Si te me clava, ¡oh! Se muere mi ahí. Se moría mi ahí. Ahora no, al rato todo alumbrado, mira para allá. Pero at that time, you can see that shit. Escúchelo. Mami, escúchelo. I know. I'm tired. Ay. Ahorita lo jugo. ¡Mami! ¡Hazle jugo! No tienes cuenta de jugo, mandarlo para allá. ¡Ay, Dios! ¡Ay, mi madre! ¡Ay, me come! ¡Me come! ¡Melissa, me come! ¡Ah! Now I can't see. Oh, little bit, I yeah. can't see. I don't even know where to go. Can you see? Stand by. Hey. I can't see.
Para. Suave, que es malo. Dale. De el lado, pues de para el lado, porque también viene otro. Of course, it's lighting. Está tirando mala orilla. Ahí para mearte viaje. Hable aquí para mearte viaje. Oh, bien. Y ahí no. Pasa, me llamas una sola vez. ¿Quieres que eche un dron? Diciendo que el amor no existe. Baby, I'm sorry. No, descansa un ratito ahí o Oh my God. ahí te va a gritar. Ahí tú te vas a gritar ahí. I gotta record it.